Lord, tamo po, pangadyan tayo po yung panalangin para king kapupusan ng pandemya. King lagunig pa ang pong anak, ang pong Espiritu Santo. Amen. O Diyos, sa ikpami, mamaos kami kaya ka. Sa upa mo kami king malmong grasya, banggawan mi inda kemi, kanita mayari ni iting pandemya. Antabayanan mo kami, bang asundo mi gagawan ming pamaningat, para king kaligtasan ding sabla. Tuki kaya sana ka rin patakaran at ipaira ng gobyerno, bang mayampat na, at ena miyulitan ng pangakalat ng nanumang varios, amalyaring datang imbansan. Dagdagan mo pa o ginuin kapibabatan mi king pamanyulit face mask, pamanos gamat, at pamag-observe physical distancing, para aiwasan mi pangakalat na ng nanumang virus. As laganan mo kaisipan detang epa pebabakuna, magpabakuna na lasana, bang mi kaproteksyon la laban king virus. Parati kami sanang makasadyang sumaw ka rin kapatag ni mangailangan, at tutong may apektuan ting karelang kagyayan. Ida kay misana yung kaya kaming kayatindan karela. Lingunan mila sana di at kami sasakitan. Antabayanan mila sana di at ang manandaman matinding lungkot ang pampamangulila. So mo kami namang timot, pangibawasan mo naman unan mang bisyo, kalupanan ng online sabong, ampon drugs. Ang mga kasira kindi at panikatawan at kaisipan, pinipapasoso ng kariting bisyo. Manakila sanang aliwang mas masanting kaparalan, apaglibangan ito. Nung MSO paning kaya kaming sarili o ginu, alang malyari kaya kami, inya, turuanan mo kaming maniwala, tingagto, at agawan. Bang magiresponsable kami king biyeni, at king paintungulan ni, magyasa kaya sanang magtiwala, karing sarili ni, uling maragot ka, tiwala, kaya kami. Iti adwan making kapanghilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Kilayuning pa ang anak ang pong Espiritu Santo. Amen. Magrasyang abak po kay kayungan at syutana po king kapitong aldo ning misa de Gallo. Yabiatala po king kakatampan na langin ting makatuking kapagnasan. Kapasalamatan de po de Dario and Winnie Manalastas, Rudy and Baby Manalastas, Marie Chris Mandap, Wilma Kalilong Alfodia, Wilmer and Chona Kalilong, Lawrence and Windel Maghinang, Jeffrey and Myrin Dolorias, Angeles Argao, Diosdado and Josepina Guevara, Wilfredo and Monica Kalilong, Lawrence and Cherry Puno, Jaime and Joy Carejon, Lucina Lopez, Renato and Elizabeth Bondok, Myla Nacion, Tony and Rose Manalastas, Kambeda po karing miyembro ng karelang pamilya. At anniversary na pong Invex Auto Setrum. Magpasalamat din kayang Kebaitan e Francis Mendoza. City Traveler na po Mr. and Mrs. Marlon and Dines Pineda. Special intention na po Princess Joy Arcila, Antonio Gabrera, Ernesto Aneni Ong, Regalada Lopez, Elena Go. Quick recovery and complete healing ng Garen Madrigal, Leo Asuncion, Ferry Deirit, Belen Feliciano, Ernesto Alipio, Jubal Simbol, Rolando Castro, Helen Cabrera, Esperanza Nacion, Nicolas Rutkowski. At iyabiatala po king panalayan tamo din kaladwada ri Romeo Garcia, Jason Mendoza, Priscilla Santiago, Romeo de Belen, Jesus and Adoracion Canlas, Condrado Manalang, Mary Jane Lingat, Victoria, Emerenciana, Rufino Rivera, Jose M. Virginaco, Fernando M. Ferlaco, Maria, Lourdes, Corazon, Antonio Co, Javier Ocampo, Alexander, Hani,
Alberto and Macaria Calilong, Presi Rental, Romeo Aquino, Leocardio and Rosita Olvano, Carmen and Maria Magdalena Cruz, Aida Guerrero, Francisco and Maria Bondoc, Antonio and Oscar Bondoc, Ading Maldang Caladua, King Purgatorio. Talakataan po ang Makiabe Kindalit. King lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ingginuman at iliya kay kayo. At keka ang timuri. Kaniting kayabakan may tipon tamo, ban pagbasosyan tayo, ing kapitunang aldo, ning kaya katamong pamagsimbambengi. Ing katahimikan, ganakantalang ngayon yung ponsisyan, di kaya katamong kasalanan.
mawatang pakalulot kapatawaran king Ginoo, bata mong maging karapat dapat pagbasusi, karing banal a misteryo. Yagkas tayo ngayon miyag na nagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariam Kapilan ng Birhen, karing sablang Helang Pon Santo, at kay kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala ng katangan sana, king biye alam angga. Amen. Manalangin tamo. Owig paming mayupaya, tinubod me ing anak mo, ban ikabos ing mabilog a ketawan, king upaya ning kamatayan. Ikesa ng magmasusi, king panyatang ng Kristo, anting tao,
lalo keng makapakirake king kayang dibinong biye. Uling mabibiyet mag-ari kambemo at ning banal espiritu. Metong muking panga Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Inyang yana, ayawat na neken susuy Samuel, tiki neken silo, magdalayang metong atorong at lungbanwang tua, at lung pulot anam alitrong arina, at metong alulanan ating alak. At delane ing anak na, king balening ginu, karin king silo, agyamang anak yapamu. Kay bat deng kinata ing toro, delare ing anak kang Eli. Nga nang ana, mayalang galang na ko mo po, ako po itang babaeng makatalakad siping yu, at manalangin king ginu. Oy ni po ing anak ay inawad ko king ginu. Pakiramdaman na po ing inawad ko kaya. Ngeni, ako naman po pagkalubke king ginu, kabang mabiyaya. Siwan ni po ing ginu. At simbande ka rin ing ginu. Ing amano ning ginu. Salamat, King Diyos. Magsayaya ing puso ko, king ginung kakong talapagligtas. Magsayaya ang puso ko, King Ginong kakong tagalapagligtas. Matula ko uling ning ginu, pauli ng migwagi ko. Ngeni, kailian kula, ring kakong kasalang. Matula ko, uling niligtas mo ko. Magsayaya ang puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Simbot na la ring mayupaya, dapot pasik na nga na la ring mayna. Detang mabsi, ila namang ngening. Makiupaya, balang mangan, kabang deng danupan. Ngeni, mabsi noman. Pituya ay anak ing babaeng baog, at magdusaya ing babaeng dakal anak. Magsayaya ang puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Ing ginuya ing kakwa king bie at magkalubye. Malyari na katangpaten, at malyari na katangbiyayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsayaya ang puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Itatas na la kadilyan ding kalulu, at niligtas na la reng atyuking pamangailangan. Pakiluklukan na la kareng mga rangal at tao, at babiene karela ing marangal at trono bilang karelang mana. Magsayaya ang puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Ngini po parang alantaya po ing mayap abalita. Meka Kenny o ari ng sablang bansa, pagmula ng pamisan metong at kasal pantayanan ng kekang iglesia, higtas me ing meto ketawan a kekang lelangan.
Kaluguran kong kapatad, ingginuman at iliya ke kayo. At keka antimurin, Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Nganang migkantang Maria, ing puso ko pupuryane ing Ginu. Magsayaya ing kaladwa ko, uli na ning Diyos akakong talapagligtas. Uling ena ko kelingwan akong maluka ng alipan. Manibat ngeni, ausanda kong mapalad ding sablang tao. Pauli ning mga ragulabage, adepatana kanako ning mayupayang Diyos. Banalya, ing lagyuna, kalulunusano, ring makitakot kaya, karing sablang mituk-ituking lahi. Inatsyat ne ing mayupaya ng takde, at simbulat no ring mga tasalub, ketang kapalalwana, ning karelang nasa. Bigsak no ring ari, iba't karing karelang trono, ading atsyuking kababan, ilang tinas na. Pepakabsyano ring danupan, karing mangaya pabage, at pepalakwa na lang alang darala, ring mabandi. Ti parana ing pengakuna karing pipumpunan tamo, at di natangya baneng saupan ing Israel abalen na. Pepakita naneng pakaluluy Abraham, ampon ding sablang lahina. At inabayan naneng Maria y Elizabeth, kilub daring at bulan, kay ba't nanita minuline. Ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Itamo kanong Katoliko at intamong akasanayan panlalawe, pamanintindi, at pamaglarawan king Indong Birhen Maria. Agpang kaniting panlalawe, i Maria, metong yang tahimik at mahinhin a babae. Hindi siya makabasag pinggan nga na pining Tagalog. Balamo mo i Maria Clara, metong yang konserbatibong babae, bubulad, malagad mong magsalita, sunod-sunuran niya mo, king sabyanda ding aliwa. Nung nano, ing sabyanda kayo, pamintuana, tukyana, uling metong yang taong mapamintu, i Maria. Very submissive yang harapin. Mareklamo at mababayalog. Inosentiya naman kano'y Maria. Bale, sinagoga, templo, kareting lugal, karinya mo dinurot, ing Vienna. Paneya ka nung manalangin, mibubule, migugunam, king amano ning Diyos. At tapat yang tinuki, king kayang anak, Jesus. Dengaliwa namang Christian artist, pakilala day Maria, anting babaeng makaimalan ginto, ating brilyanti, diamanti, nung pangamal den kayang alahas, den kayang singsing, ampon, den kayang tingga, at atin yang koronang ginto. Balamo mo, inyang bibiyebyeya keti yato'y Maria, makwal tayo. Siguro, ing makanya na pamaglarawan, ngarapen, later theological reflection niya mo, tungkol king kabalduga ng Maria, king biyeta mo. Ingkutang, anti kanini, is this portrayal of Mary faithful to the Mary of the Gospels? Is this portrayal of Inga kasanayan tamong pamaglarawan kang Maria,
makatugmaya, King Mariang pakilala da ring ebanghelyo, lalong-lalo na ing dimdamtamong ebanghelyo, ingawsan dang Magnificat, o ing dalit ng kapurian at kapasalamatan, Maria. Nanuyang klaseng babayi i Maria, agpang king dimdamtamong ebanghelyo, ing Magnificat, ing kayang dalit a kapurian, king dimdamtamong ebanghelyo, pakibat, ing Magnificat, i Maria, metong yang matapang a babayi. I Maria, metong yang palaban a babayi. Ating prinsipyo, manindigan, manalakaran, para karing kayang kabalen, manindigan, apakakalulu, manalakaran, para I Maria, kayang kabalen, iya ing meging siwala, meging boses, I Maria, dingawsan dang anawim, iya ing meging siwala, ding anawim, kila ringawsan dang peka kalulong dili, king balen, Israel, kila ringawsan dang iya ing meging siwala do, uling Israel, ibat iya, at meragulya, ing kakaluluan, bahalo na ing kasakitan, adelanan at dadalanan, ding kayang kabalen, bahalo na ewari, nukari na kasi tao'y Marianan, ding kayang kabalen, tao'y Nazaret, at ing Nazaret, nukanong salugsugan tayo, ing bayong, ing matwang tipan, ing Old Testament, Hebrew Bible, ni misan, eya may sambitla, eya may banggit, ing lugal a Nazaret. Buri nang sabihan, alayang ulaga, alayang kwento, iting lugal. Alayang impa, iting lugal. It is a place of insignificance. Iting lugal. Nazaret, ewari, king ebanghelyo ng San Juan, inyang magumpisaneng manaos alagad Jesus. Misan, bayo na ang tabno ni Nathaniel, at nga ng mengot ang Nathaniel, at inuwaring mayap, amalibatan Nazaret. In Nazaret, ing reputasyon na, lugal de ding rebelde, kuta de ding lalaban, king gobyerno Romano. At karin ding tao, lakwandasan, paldak si karanala, ning kakaluluan. Balo ng Maria, ikayang penibatan. At balo ng Maria, indelanan, ding kayang kabalen. Balo na nung makanano dalang pigsamantalan, inabuso, ginamit, demusak amatulit, ding pakakalulong ortelano. Uling pamilitan dalang mamayad, dakal at mga ragul abuis. At potang alana lang abayad abuis, sa pilitan, samsamanda, ingkarelang gabun, anong nukarin, mga biyayan la. Kalakal dadeng buwis kakarelang babayaran, inyang padaw na ita. Buwis king relihiyon, buwis king templo, buwis para king local leader, buwis para king gobyerno Romano. Inyapin, sasaysing la, magkasakit la, mga lulula, ding tao. Dimdam na't penandaman Maria, ing karelang sentimiento, ing aklis, ing sayingsing, ding peka kalulong dili. Uling yaman, dela nana, linabas siya, king kakaluluan. Inyapin i Maria, ya ing meging talapanasbo, o spokesperson, ding peka kalulong dili. Binili na lang San Lucas karing labi na, deting mga tapang at mga bagsik, ay amano. Amanong lalaban, karing mayupaya at mabandi. Pakiramdaman niya yung pasibayo, iting dake ning dalit. Nga na, inatyat ne ing mayupaya ng takde, at simbulat na la ding mga tas alog, ketang kapalaluan ning karetang nasa.
bigsak na lading ari, iba't karing karelang trono, at dingatsuking kababan, ilang tinas na. Pepa kabisya na lading danupan, karing mangaya pabage, at pepalakwa na lang alang darala, ring mabandi. Inya, nung mabibiyeya Maria ngene, at kintane iting dalet, king publiko, o kaya pinost na king kayang Facebook account, malambat na yung may red tag Maria, malambat na yung may yaus komunista, rebelde, lalaban king gobyerno, at malambat na yung may kasuhan, inciting rebellion. Meging talapanasbuk de ding pe kakalulong dili Maria, at ding manalakaran para karing karapatan ding pe kakalulong dili inyang panahuna ang gana ngening kasalukuyan a panahon. Uling kalupa na at kayabera, meninap at may nagimpan lang mitimawa, iba't karing manalipan, manalipit, manggipit, pasakit, manabuso, at magsamantala karela. Kalupa ng Maria, meninap lang metong atala pagligtas, asumawp karela, ban maging malayala, manawa, mapayapa, at maayos apami biyebye. Meninap lang masenso at maging timawa anting metong abalayan. At ikit da kang Maria ingkasan metong de kayabe ning kayang anak Jesus. Kaluguran kong kapatad, ing tunay tutuki kang Jesus, kayabe ng Maria, eya kontento king pamangadi, importante ing pamangadi, uling mamiyang sikanan kaya katamo iti. Dapat, mayayari ka rin ing kaya katamong pamanuki kang Jesus. Eya naman kontento kayang debosyon, nobena, misa. Kailangan lareti, importantila, bangkanita, may ka-inspirasyon tamo at direksyon, king kaya katamong gagawan, anting talasal pantaya, king Ginu. Ing tututu, king pamanuki kang Jesus, makasadya ng biyayan, ing malalam ng kabaldugan, ding debosyon, ritual, at kapagmasosyan. Ing malalam ng kabaldugan, dating ritual, akay katang gagawan, kalupa na mo ning kaya katang pamagsimbambengi, iyapin ing malasakit, king metong at metong, lalong-lalo na, karing pe kakalulong dili, ameyakit, king biye at alimbawa ng Jesus at Maria. Pamagmalasakit karing makakalingwan, pipaburen king lipunan, karing alam siwala, karing mararamdam, karing susukan ng lipunan. Ing pamagmalasakit, karing kaparang tao, lalong-lalo na karing pe kamalating dili, tandane ning mabye, malalam, at matibe kasalpantayanan, kawangis ning kang Maria. Kaluguran kong kapatad, sana metong karing maging bunga na niting pamagsimbata mong bengi, yapin ing kaya katamong malasakit king metong at metong, lalong-lalo na karing peka kalulong dili. Ban ilaman sa biyanda, ing puso ko, magsayaya, king Ginong kakong Diyos. Uling ena ko kelingwan, akong maluka ng alipan. Panandamandang elam makakalingwan ding kalulu, nung ating lilingon karela. At lingunanala ning apong Gino, kapamilatan tamo.
Kaluguran kong kapatad, taimtimtang manaya, king panyatang ng ginutamong Heso Kristo. King kabilugan tang puso, adwan tamu, ingkayang pakalulu, nga tamong sumabi. Gino, datang naka, antimong talapagligtas mi. Ulitan tayo po. Ginoo, datang naka, antimong tagapagligtas mi. Para ka rin kaliliring apostol, ding obispo, at ding pari, may abiya karela ing upayang mamatawad kasalanan. Pagmalasakitan de sanang gampanan, iting kasuyuan, ipanalangin ta aking Ginoo. Gino, datang naka, antimong talapagligtas mi. Para ka rin atsyuking upaya, tagkilano sana kaisipan, bangit taguyod da in sablang mayak, ipanalangin ta aking Ginoo. Para ka rin sablang daralan kaligaligan, mikabos lasanang mitmong pakalulo, ipanalangin ta aking Ginoo. Para kya katangan, dasna katasanang magbante, para kingkayang panyatang, ipanalangin ta aking Ginoo. Gino, datang naka, antimong talapagligtas mi. King katahimikan mi papanalangin tamong eni, para ka rin kakatamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaidwanan, ding sablang sasaw at magbasabal, karing mialiwang programa ning kakatamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan di Dario at Winnie Manalastas, Rudy at Baby Manalastas, Marie Chris Mandap, Wilma Kalilong Alforja, Wilmer at Chona Kalilong, Lawrence at Wendell Maghinang, Jeffrey at Myrene Doloiras, Angeles Argao, Diosdado at Josefina Gibara, Wilfredo at Monica Kalilong, Lawrence at Cherry Puno, Jaime at Joy Carayon, Lucina Lopez, Reynato at Elizabeth Bondok, Myla Nacion, Tony at Rose Manalastas, kambeda ring miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding magobra at pakibandikin Invex Auto Centrum, king anibersaryo ning karelang kumpanya. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong magbasusi king Aldo ng Kebaitan, lalong-lalo na di Francis Mendoza at i Tetet Pilda. Ipanalangin tamo naman ing ligtas ng pamaglakbe ding miyasawang Marlon at Dines Pineda. Ipagkalubnasaning Diyos ing masipit ng kaedwanan di Princess Joy Arcilia, Antonio Cabrera, Ernesto at Nene Ong Regalada Lopez at i Elena Go. Pagkalubano sanang lubos, akapaldanan ng Ginoo, ding hanggang kapatid tang masakit, lalong-lalo na di Garen Madrigal, Leo Asuncion, Perry Dayrit, Belen Feliciano, Ernesto Alipio, Jubal Simbul, Rolando Castro, Ellen Cabrera, Esperanza Nacion, Nicolas Rutkowski, Aurora Bautista. Ang timuri ni panalangin tamo ing masipid ng kaedwanan ding pamilyang Bautista. Yulino sana king kayarianang maligaya, ding hanggang kapatid tamong mayamong na biye, lalong-lalo na ding kaladwari Romy Garcia, Jason Mendoza, Priscilla Presi Santiago, Romeo de Belen, Jesus at Adoracion Canlas, Conrado Manalang, Mary Jane Lingad, Victoria Emerenciana, Rufino Rivera, Jose at Virginia Ko, Fernando at Perla Ko, Maria Lourdes Corazon, Antonio Ko, Gabriel Ocampo, Alexander, Ani Alberto at Macaria Kalilong, Presi Rentar, Romeo Aquino, Leocadio at Rosita Urbano, Carmen Maria Magdalena Cruz, Aida Guerrero, Francisco at Maria Bondok, Antonio at Oscar Bondok, kambe ding sablang baldang kaladwo, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, datang naka, antimon talapagligtas mi. O mayupayang tutu at alang-anggang Diyos, alahang buring mabating nune bagkus bagnasan mong miligtas ding sablang tao. Baligdan mo sana ring panalangin ding kekang balayan. Iting manadwan mi,
king kapamilatan ng Hesus Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa ning ginutin daong karinggamat mo, king kapurat kaligay ning king lagyo, king kakatang kasaplala ning kiyang Santa Iglesia. Owig paming miglalang, manalig king kekang lugod, daralan milareting ain, ban samba king altar mo. Kapamilataning misteryo niting Eucharistia, linisan mo kaya sana king grasya mo, at gawan karapat dapat magsilbi keka, king pamibyebye makayakma, agpang king kaburian mo. Ininganadwan mi, king kapamilatan ng Hesus Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya ke kayo, At keka ang timurin, yat nayo ring puso yo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan dahang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesus Kristong ginumi. Bisyag da rin sablang propeta ing kayang panyatang,
delane ning indumbirhen king kayang sa pupunan, kambe ning alang kasimparang lugod. Si ng Juan at alapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala na karing tao inyang dinatang ne. Uling emunanong lugod na kaya katamo, kitwa na katamong tula, ngening pagsadyantayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabait, kanita potang datang ne, das na nakatamong masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mulalan at kapurian. Uli nita, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwo, daralit mi ing kaya kang ligaya. Layon makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamaya kapurian, keka kabang aming masayang kakanta. Tunay kaping banaloy pa, iga ing panibataning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayn, kingaslag ding espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, king wane ing tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan king waning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minumko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekay wat para karing sablang tao, bangketa may patawaran na ring kasalanan, daptan nyo iti, bilang kapigaganakan, kana. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Biniangeni gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keko, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keko, ing pepaliarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, ingi kaming ansa ng misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, ban mi ganapya king lugod, kambe ng Francisco, akay kaming papa, i Florentino, ing kay kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang sublingye, lalong-lalo na, dening gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang, mengaya mo na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay tuning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, upuriyan dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ingig pa, iyang magkalubsikan ng kekatamo, banlingunan la at manalakaran para karing peka kalulong dili. Kaya abe-abe tamong ening manalangin at pasaw. Ikabos mo kami yogino, king sablang maro. Malugod mong ipagkalup ing kapayapan, king panahon mi. Banking kasaupaning kayang pakalulu, parati kayang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos.
o ginuming Heso Kristo. Asinabi ka rin kaya ang apostol. Ing kapayapan lalapan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Ngunelawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tangining mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan kaya kayo man po, peace. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y bilalako king kasalanan ng yato. Mapalad laring mayaos magisulu king apuna ng kordero. Ginoo, yak matampang tanggap kaya ka dapat yagkas mi nga mano mo at kumayap na ako. Spiritual pa makinabang. Kaburi ko sanin tanggapan da ka o Ginoo, kinsa ka mental ang pang physical na paralan. Dapat uling iti e posible king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paningwalan ko king kapamilataning maglapo ng lugod ng higpa, ating upaya ng kaya kang espiritu. Ipagkalukmiyang yaning kaorasan o Ginoong Yesus, ing kaya kang sarili ka na ako. Manatili ka king puso ko, aslagan mo yung kaisipan ko. Gawan mo kung kawangis mo, malugod, malingap, at makimasabal ka rin kapara kong tao. Bang aluguran ang pong asiwanda ka, ka rin kapara kong tao, lalo na ka rin kapatad kong pakakalulu. Amen. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O igpaming malugod, pasignangan mo kaya sana kapamilataning sakramentong tinggap mi. Sa upan mo kayang luwal, bansa lubong, king kaya kaming talapagligtas, at mga intulid king biye alang angga. Kapamilatan ding biyeming patutu, king kaya kayang kasalpantayanan. Iriadwan mi, king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Pasibahay po, dakal pong dakala salamat, king kasao piyo, king kaya katamong second collection, antimurin, kaya tang karing sablang sinaw, king kaya katamong Christmas gift giving. So as of yesterday po, may kalikom tanang mahigit 90,000 pesos. Ihabi tala pa po datang lilob king bangko, ampon king tumbo. So already po rin gamitan tamo para king Christmas gift giving bukas. Dakal pong dakala salamat. Ingginuman at iliya kay kayo. At kay ka antimurin, At mantabi kay kayo at karing kay kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa, ating anak, ating banal espiritu. Amen. Adaon tane, ing banal na misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat king Diyos.